battım tezlet keşkemiz. Anaşım, Akitay. Nege olardı özünüz ben yürütpeysizdir? Bırak kum mektepke varmaya koysa da ne boladı ki? Biz bu turalı jüzüret aittık. Onlar da yerden 90'dık bakılav. Arujan, onun üstüne sendirdik birge bolmağandarına talay bolıp tur. Al sen bolsan ereseksin kızım. Osunda jawap kerşilipti köter alasın sen. Al ereseklerge biler bolsanızdar. Ege keş kaytuğa. Arı avtokölük jürgüzüge boladı. Ne deyit? Avtokölük jürgüzüge 18 jasqa tolğandarga erte. Al bırak mısalga kızım skuter. Karaşı skuter alıp bersem. Skuterde sen aydasan. Мен әккеңнің кең пелділігін қолдаймын. Егер сен ерсек екенін дәлелдесең, әрине, неге келіспеске? Ол сенің автокөлік жүргізуге санаңның лайықты екенін дәлелдейді. Дұрыс, олай болса көрейік. Мінекей, сен бауырларыңа қалай қамқор боласың? Тәулік бойы тату тұралсаңдар, Аружан, бұл деген сен үшін үлкен сынақ. Рахмет сіздерге. Мен үміттеріңізді ақтаймын. Ол түкте қиын емес қой, олар бар болғаны мен үлілерім ғой. Болды, болды. Және үйге олардың достары келмекші. Тамаша! Тамаша! Өмір бойғы арманыма жеттім. Жабайы маймылдар мен бір тордың ішінде отырамын. О, маймылдар қызым. Сен онда банан жинап ал. Солай ғой. Biz kettik. Apa, kaşan kaytasızdır. Oy, jandarım menin. Akin, erten geledi. Al men äjeñ ekemiz 3 günden soñ oralamız. Al sender, Arujan, äkkelerin men otırasıñdar. Ol sender men merimdi bolat dep oylaymın. Solay goy kızım. Apa. Ой, апа! Біз 2 жылға емес, 2 күнге кетіп бара жатырмыз ғой. Не бар мынаның ішінде? Жастарға сыйлық. Жастарға сыйлық. Салмағына қарағанда сол жастардың болашақ үйлерінің іргетасын қалайтын кірпіш сияқты. Жоға, шабаданның өзі ғана сыйлық. Ішіне өз заттарым салып қойдым, үшінші шабадан алмау үшін. Siz bu şabadanı silikka bergen son. Qaytar kezde özünüzdün zattarınızdı qayda salasız apa? Onu oylamaktım. Endi olardan uaqtça bu şabadanı qaytadan surap aluğa tura kep tur. Mine, osunday sebeppen apalarıñ bu şabadanı törtünşi ret silikka berip tur. Qalay? Olarga tamaq beruwdi umıtpa. Mınau muğalimderniñ telefonı. Şaman kelmese xabarlas. Qajettilik tuwsa kelip kömektesem dep wäde bergen. Жарайды, мен бала емеспін ғой. Ақымақты өзім, сол үшін бала боп көрінесің. Көрсетем мен саған. Төбелесіңдер. Кетейікші болды. Әйтпесе. Мына үйдің иесі. Үйдің иесі. Сендерге ренжіп. Ренжіп? Бір жаққа алып кетуі мүмкін. Тыңдашы, мұнда бір қап. Біздің әпке сенің дискілерін әкеліп өшеді ғой. Е, шынында бір тілі аяғасын мейірбан бола қалыпты ғой. Оны алмасын жерген шығар. Ол маған осы күйі қашанып тұрса да, өзіміздің әпкеміз бейтаныс келімсектен әлде қайта жақсырақ. Рас айтасың, олар бізді де алмасын жермек шығар. Кім білсін, ол өзіміздің ашылан жақ. Әр қорға қат кеміз шығар. Тексеріп көрейік. Тексерейік. Ол егер ашулан қорықса, ол біздің әпкеміз. Ал егер ашуланбай қорықпаса,
кемсектің дәл өтір. Ол біздің әпкеміз емес. Оны біреулер алмастырып жіберген. Тексеріп көрейік. Е. Шамаларың келе ме? Сөйлесіз боп па? Біз сағат қаншада ұйықтаймыз? 11-де. 10-да. 9-да ма? Аха. Түсінікті. Егер де біз бір жерімізді кесіп алсақ не істейсің? Ой, солақ па? Жараның таным? Дұрыс емес. Балаларға өткір сәт беруге болмайды. Олай болса, тәрбиесіз қыздар. Сендерге дайындаған сыйымды бермеймін. Аружан, сен ең әдемі, ең мейірімді, ең ақылды қызсың. Ол не сыйлық? Жарайды, алыңдар үстелде тұр. Сатқындар! Эх, осы қыздар, бұларға сенуге болмайды, түкте сенуге болмайды. Қорықпа, қазір нағыз көмекшілер келеді. Не? Я. Алло, Нұрбек, Ерлан, Демірлан. Шабыл екі ғой. Бұл фильмді іздемеген жерім жоқ. Алмаға мұна ұнады. Айда қарсарбаз 6. Сендерде тоңазытқыш бар ма? Иә, әрине бар. Бірақ ол көп кішкентай қап қара көзге көрінбейді. Қап қара, көп кішкентай. Қабайы. Ту, бар әрине. Әне тұр. Иә, сені не? Қарның ашты ма? Я, жоқ, үйден жеп шыққан, жай әнчейін сұрағаным ғой. Ай, сен де айтады екенсің? Ие. Айда қарсарбазды көреміз бе? Мүлдем қызық емес, оны 100 рет көрдік қой. Бұл жанрдың классикасы ғой. Андағы мағынасыз төбелестен гөрі әлде қайда жақсы. Не? Мағынасыз дейсің бе? Айда қарсарбаз сияқты сен іштеңе істей алмайсың. Е. Олар арнайы әсерлермен жасалады. Ал шынайы өмірде олардың қолдарынан түк те келмейді. Айда қарсарбаз. Сендер маған кедергі жасап жатырсыңдар. Егер үндеріңді өшірмесеңдер, мен... Мен сендерден көңіліп қалады. Қайттың ғой? Шынымен де бір түрлі. Ой, ауырып қалған шығар. Жарайды. Бақылайық, әзірше фильм қосайық. Айда қар сарбазды ма? Өзің біл, маған бәрін. Алақай! Не керек? Аружан, сендерде бірдеңе бар ма деп сұрайын деп едім. Ау. Қармайсы, баланы аштан қатырдым.
Екінші жүз бар. Я. Біздің коктейль ішкіміз келеді. Ішімде әркім ішпе деп жатыр. Жоқ, біз оны жасай алмаймыз. Жасап бересіз ба? Итеріп шанды кім өшірген? Менің істемегенімді қарашы. Ой, жүрін секірген. Бұлғатты тастасындар. Солай болған дабыстан. Арқаңда бір істір. Кішкене баланың қолы ұстаған. Қандай ұстағы? Я? Енді біреуін киімді жуатын боласындар. Жандарым барында айтындар кім істеді? Ендеше қолдарын іспен салыстырам берген. Мен жоқ. Қайсар. Не? Бергел. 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 А, бұл кімнің өзі екенін білетін сияқтымын. Кімнің? Ақыстыққа. Ақыс? Я, әжеміз айтып еді ғой. Өтірік оның бәрі. Тағы кім қалды? Айтпақшы, Саида қайда? Саида? Саида? Дәретханаға кіргенін сол еді. Есік тас етті бұлай кетті. Жан жақтағы заттардың бәрі бұлай кетті. Ол кезде біз осында болған едік. Яғни, оны істеген ақкіс. Сендер осында қалыңдар, алыстандар екеміз барып келеміз. Неге сон жүрмен, одан да барып, Ерлан барып келсін. Жүр! Айнадыр, мынандай жүзі табылды. Мынандай. Иесі сендерге ашулы. Өте ашулы екен. Ақыс. Расында да соң ізіне ұқсайды. Алдымен ол киімдерді бұлғайды. Сосын заттарды шашады. Сосын тіпті балаларды өзің күріне алып кетеді. Қарыжанымды құтқаршы. Не? Сұрасанды істейміз. Бәрі істейміз. Я. Оның риза қылатын бір әдіс бар. Қандай?
беретін уақыттарын келіп тұғай. Қане бөлмелеріне зындар. Ақкіші біз одан қорқамыз. Қорқпандар. Үй таза болғаннан кейін ол ашуын басады. Қыздар сабыр етіңдер, сендердің зәрлеріңді ұшырған не нәрсе? Бізді бөлмеде бір түйе бар, ол ысылдап есікті тұрмалады. Ақыз деген жоқ нәрсе, сендерді шошытқан налар ақыздерін. Біздің бөлмеде бірдеңе бар екен айтуға келді. Ол болып тұрмалап жатыр. Шынымызды айтсақ, біз қатты қорқып тұрмыз. Аружан, осында қалсақ бола ма? Қанша айтуға болады, ешқандай үй кесі болмайды. Мен оны одан шығарған. Ал қара сиырше, жасы ше, сайдың үстіне құлаған заттар ше. Оның бәрін ұйымдастырған мен. Қара іздеген көзге арналған бояу. Айнадағы жазуды кез келген адам істей алады. Ал құлаған заттарға келетін болсақ, аяғының астына қарау керек еді. Соның бәрін байлаған жіпке аяғымен шалынған. Түсіндің бе? Тағы не болды? Апта! Не істеп жүрсің мұнда? Өзім бөлмеге бір түрлі қорқынышты нәрселер болып жатқанын айтуға келдім. Аружан, біз қорқамыз. Жүрмейді! Қорқамыз. Болды, шаршаттыңдар. Жүріңдер, көрейік ал. Аққыстың болмайтын дәлелдеп беремін, сосын ұйықтайсыңдар. Екес жоқ. Санжар Қайсар, көріңдер ме? Әне, төсектің астында да, киім үлгіштің ішінде де. Я, көрдім. Бірақ киім үлгіштің ішінде ешкім жоқ екенін сен түсінбе? Дауыс сол жерден шығып жатыр. Тұра тұрыңдар, Қайсар қайда? Білмеймін. А, мұнда екенсің. Айгида! Сендер не, шынымен мен жыныма тиемін демексіндер ме? Қолдарынан келе қоймас. Сендердің қылықтарына шыдаймын да, ерден скутерді еленемін. Мейірімді болуыңда осыдан екен ғой. Ал біз сені мейірімді пері шағып алды ма десек, немесе сені өзге қалам жарықтар ауыстырып жібермесек, сонымен мейірімдімін де. Үміттенбей ақ қойыңдар. Ата анамыздың қолынан тапсырғаннан кейін қайтадан қас қалпыма ораламын. Мейірім, бірақ іш пістірмейді. Жетер енді. Ұйықтаңдар барып. Жастықтарыңды көрпелеріңмен алып, қонақтар бөлмесінде барыңдар. Жарайды. Тез. Есікті құлттап қойыншы. Бәрі ана маймылдардың кесірінен. Курстық жұмысымды бітірмей болдым ау. А! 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 А
Не, біз ақымақ санайсың. Е? Мен шынымен терезеден біреуді көрдім. Есіп тұрсыңдар ма? Есіп тұрсыңдар ма? Қараңдар. Мен қатты, қатты мазасыздандым. Біздің әңгімеміздің аяғы айғаймен аяқталды. Міне бұлай. Кім бар? Алло, көмектесіңдер! Шамтығым сөндірілді. Осылай болды ғой. Сөйтіп балаларды қорқытайын деген. Қорқыт алмады. Есесіне бізді керем жазады ғой. Я. Айтпақшы, есік тұрсыңдар ма? Ой, ал мен осы ойыншығының үй иесіне не үшін қажет болып қалды деп ойласам?
Thank you.